bagoyang ganti-ganti mangasuh aja bininya. Adia lainnya kini nak laki orang sedang bagoyang ina nana punyo. Dia inyo nak laki orang tadi jo bininya lah bari lari lah pulang. Agia bae Bakasi banta makto tuan memandang sampai hati di dalam koi denai aponan denai punyo tuan na iyo pulo sampai hati udah dironyo. Oi ba itu bana goyang nyokini lah pakai goyang bersama aku alas sasaanmu onde dek manari oi tapi semangai ampe limo juo Dia masuk mangai kaya wak manari de ulama kena duri yang sanjo cake. Ajar aja. Apa? Danga dek bu dosen non de pantun nambo patui udah konan bagoyang lah bu dosen baduong laita bayang kurang di rumah